ATM channel viewer jouse nabonchauvin kahin welcome soh kei kit uvin, thu le la kisei hihen lang, Pathen thu kihilna hijongle angai dinga hung kit jouse Pathen phattheina boh cheh tauhen lang, ilungsung kot u hong cheh kit in Pathen in athu hetthem theina eipe kit tauhen. Channel hi manmol tah hijongle ahin support jouse chunga kipa thu kasei e. Nangho jal a hichan kipah thei hijeh in Pathen min sangtah in kathangvah in, ithusei le sahdoh ho Pathen mina inatohna jouseu mohseh in Pathen akoi pon, mi tamtah lungthim sunga kikhelna le thutah hetna aneisah jinge ti kichen tah a imu ho kahin phondoh ahi e. Thu le la ikihil jing u banjom in tunin jong Mister Thenthang in ama TC Network platform a thilha ho teni akihoupina hi ana ve kit hitiuvin, ini kihoulim kit diu ahi. Abonchauva kadonbut jou lou ding ahi. Ahinla abul tila Mister Thenthang in biblical dungjui tah a donbut ding question adoh ho hi Chinkholam le Thanglinsei ipi ti adonbutna ham? Na, Bible dungjui tah a donbutna abol thei hon hinam, abol thei hon lou ham? Chuteng tahle Pathen thu dopsang lhon ham, thilha thu dopsang jo lhon ham? Ti hi ini kihoulim diu, ini mudoh diu ahi e. Pathen sol lou beh khat, Pathen sol kahi ti jing teni, Diabol lhacha, Pakai lhacha kisei jing teni, leitol a hung lou jouse thilha le kaosia ngoh jing teni, keini miracle thil kidang kabol thei tia hou natong hon nabol thei pouve, Pathen mi nahi pouvin, Pathen natong nahi pouve tia chapou tah a ham jing teni, houbung le pastor jousen noti ho kisan soma khat nalah jing uva, nehguh chahguh a sum le pai duchatna Pathen a natoh uva tia chapou tah a mingol jouse lhimngol a, houbung musitna le Pakai natong ho musitna dinga nasatah a campaign bolnu, thilha toh kithua natongnu hi tunia mijounu hidan iphondoh kit dingu. Gabriel vantil hung louna beh khat a Gabriel vantil a room sunga kihoupi thei dan a sei jingnu. Chuteng tahle Pathen thuphon lou behna khat a Pathen thuphon hitin asei ti jingnu. Hiche teni hi mitmu chang tah Satan in thilha amanchah teni chu hi igamsung uva kaosi bol dan a angoh lhon, thilha buh bol dan a angoh lhon, mingol thilhan abol ngol dan a angoh lhon, hiti ho jouse jong hi Satan in ama teni abolsah ngen ahin, akailut jeh a Satan pa toh kithua jou thil kidang bol a suhdam dan a natohsah kit na, leitol a mingol sese lhepna natong teni hijing lhon ahi e. Mi asuhdam lhon koima umpoi, adammo tahtah asuhdam lhon koima umpoi. Mi dammo kichehsatna Pathen thua, kichehsatna tahsanna kichehtah neiya chunga natong theilou teni, koimacha sudam but lou teni, a miracle hon jong leitol jong khelbut lou teni, hiche teni jouna hi phondoh kit diu ahi. Solchah te ho natoh chun mun khat seh seh a, a miracle u le a healing ministry u confine abol pouvin ahi. Jesu Christan healing ministry natoh jong mun khat platform seh seh le leitol khat seh seh a confine abol pon ahi. Chinkholam in a leitol a platform loupi tah, alakh alakh man a kisa noiya leitol a mi kikhel phasah in, hiche mun a chun healing ministry le deliverance dan in natong in Jesu min a panpan in, ahinla leitol khel a a ministry jong achalbut pon, koima chang abol thei pon. Chuteng tahle leitol khel a mi jong acho ngam pon ahi. Ajeh chu athilha pu khu leitol kah bou a thanei pa ahi. Hia chu Chinkholam kitinu chun leitol khel a imacha abol ngailou, chapou tah a microphone kidop jia, mi ho hi leitol a nakingapchat le hung uvin, nakingapchat le hung uvin, Pathen mi ni le hung uvin tia chounu ahi. Hiche chu Diabol kamchang a kona hung gingdoh ahin, Diabol a amanchah nu, thilha natong nu ahin ahi. Hiche chu ahin, ama hin kichen tah a Thanglinsei toh hin kithuana atoh khom e. Tahsa dol chun sopi u le nao jong hi lhon maithei, ahilouleh inko ipi ham khat jong hi lhon maithei. Ahinla tahsan thudol a thilha natohna hi Satan in nupa khat banga agop khom teni hi lhon ahi. Hia chu kilungtoh tah a hiche thilha na hi atoh khom lhon ahi. Midang kiti mong mong jong ama teni ministry a hi kihenglut theilou ahi. Ama teni seh seh chu hijing ngai ahi. Ipi jeh in, Pathen a kon ahilou jeh hin, duha thuh tah Satan amanchah khat ahi. Janhi dung hitam khat a chun mi khat in call in, Chinkholam kitinu hi athaneina hoiya kilah ham tin nahet nom am, kahin seipeh ding ham eitin thu tamtah aseiyin, abonchan vang reveal bol pong kating, ahinla asei khat chu ipi ham. Ahinkho thusim tamtah aseiyin, Hindu ho lah a, Hindu ho toh kivop khomna tamtah jong ahin seiyin, Pandit khat in, kathilbol banga nabol theina hi nanei nom a, kabol theina hi nanei nom a le kapeh thei nahi tia akihoulimpi dan thu ho, thusim tamtah ho kabil kana khang a ahin sei aumin ahi. Hia chu Chinkholam natohna GMFDI CRT ministry kiti hi Hindutva selguh hi kati pen chu adih adih ahin, anatoh a thusim lui jouse u veleu chun Hinduism toh akikopna hi tamtah namudoh jing diu ahi. Hiche nu chu tunia hi Pathen min pan dan a, na Pathen thuhil them tah dan a, tunia hi TC Network platform a Mister Thenthang in ahin koulutna Bible thu hilchen jah jah thei ding dan a hi question abol jah jah ahi. Hia chu isopi pau Thenthang jong hi ivet teng ahile, thilha thuhilna lunglut hi ti kichen tah in kimu in, kahet lou kah a hi lhumlut mang kei hita ding jong katahsan ahi. Hia chu anei gou jouse, a camera jouse, a social media, chu hi na platform jouse it chu lou hila, TC Network thilha, GMFDI thilha natohna hi live telecast bol jing pen ama hung hi jing ahi. News channel ham itiu ahin, ahinla atamjo a hi, a motive hi ivetna hile, GMFDI inam pumpi itahsan soh kei na diuva, natong pa toh hung kilou tan. Chingkholam le Thanglinsei in thilha na atoh jong hi phakhop set hitan, hiche chu suhat be dinga aman a platform ahin manchah kit na. Hitobang tah a chu thilha natohna machal sahna dinga kipelut khat hung hi kit in, da um mama khat ahi. Hia chu nadam nom uva ahile, hiche TC Network channel, thilha natohna kehlitna dinga panla ho channel a pat a jong hi nakikhen kang thei uva ahile, navang pha ding ti kaseidoh nom ahi e. Hia chu tunin a video hi ve hitiuvin, Mister Thenthang in Bible, biblical tah a donbut ding khat a Chingkholam adoh a, Chingkholam in amaron amareng a adonbutna achaina a, Bible a Pathen akikan ngai poi, Pathen in kahung kikan ding ahi jong ati poi, atia, abui ding imacha um poi tia, angah dan thu hin sei namu diu ahi. Hitia chu ahin donbut bep sui namu diu, chuteng tahle hiche question pen chu biblical dungjuia Bible ipi ti eihil uvem, tunia kin donbutna kahin pe ding, hiche teni hi mijou, Satan mijou pan, kichen tah inam pumpiu bum ngol ding le mingol jouse hi lhemlha dinga Satan amanchah ahi dan imudoh diu ahi. Ani play pan hitiuvin, ani ve hitiuve. Aban bana sei ding, ini sei jing diu ahi. Tun ngai ta hitiuve, Thenthang question hi ipi ham, Chingkholam ipi ti donbut ham. Question hi nang nin yo. Nge he. Answer kom kom on di tan tin. Chi Bible hi na, ga kisei hen lang le, koi jui dia kipe ham, ape ham na, ele, Bible hin Pathen akan em ti hi na, question answer dinga lom tah nang nia kona na, chi Pathen thu lampang hi nan donbut thei hon dem. Najah uva question chu, Bible hi koite jui dinga kipe ham, chuteng le Bible a hi Pathen kikan am ti chu Thenthang adoh. Adih tah chu, chi Thenthang question ahipoi, Chingkholam in thilha houna ahin pat a patna, mi tamtah suh lungbuina dia question ase khum jing khat ahi. Hia chu Chingkholam in mi adoh jing, mi buina pen question khat chu Thenthang in ahin matna, ama teni donbut sah dinga ahin bol meimei bou. Chule Pathen thu dungjui tah hin donbut ati chu. Chingkholam Pathen thu a ipi ti donbut am ve tau. Bible aphoh kei a Pathen thu a pansa ipi ti donbut am, ipi ti hilchen am. Bible koite jui dinga kipe ham ti ipi ti donbut am. Chuteng tahle Pathen Bible akikan ngai poi, akikan ngai poi tia adonbut dan in vet ding, Pathen thu in ipi sei ham ti kahin phondoh ding, mijou nu hi dan kahin phondoh ding. Bible hi adih tah chu Pathen in ahaina hu alha khum a. Alhacha mi 40 te chun chang khat jong kipel lou hela. Lahdoh jong umlou, paimang jong umlou a. Um jong umlou ding a na. Hatbe jong umlou ding. Lahdoh jong umlou ding. Pathen hinna hu alha khum Pathen thu hing ahi. Mi 40 hon ajih uva jong ajih ho hi kikal lou hela jih doh. Matthew a jih pan, Mark a jih pan, Luke a jong ajih soh kei uva vanga chu Bible hi mal khat jong kikal lou ahi na. Hiche Bible chu Pathen in ahaina hu alha khum Pathen thu hing ahin. Hiche vannoi mite alim le mel a sem mihem ten ajui dinga apeh ahi. Hiche apeh sunga chu hiche Bible jihpa hin, ka Bible jihna sunga hin kei jong hiche kal hin chat thei tapong e tin ama hi akikha khumna umpoi. Vannoi mite jah dinga apeh athu ahi, Pathen thu hing ahi. Hia chu aboina umlou, vannoi miten ajah ding ahin, ahivang chun Pathen ama akikan khum poi. Aduha thu dan chu ve tau. Bible chu belap thei poi, lahdoh be thei jong ahipoi atia. Ahivang Pathen akikan poi ti chu. Ngaito tang, ipi ham asei nom chu. Namu chen uva. Bible chu belap thei ahipoi. Chuteng tahle lahdoh be thei jong ahipoi. Atia, ipi ham Pathen thu toh kitoh chat dungjui tah dan a, thuhil dan a hung um a, achaina a chu duha thu tah khat ajeh lutna. Pathen athu a kikan poi, ati chu. Namu uva. Hiche chu, hichu duha thuh tah a jel u chu. Hia chu hiche hi mi tamtah suh confuse na dinga aman a. Hia chu alona ji helou sese khu asuh ngol dan a, leitol a Pathen thu a atahsanna ve thei tilou a, thilha natohna bou ve a, atahsanna kholchilna dinga leitol jon jon ho khu alhep ngol, lhep ngol a hita khu tanang gam a lha hita chu. Namu chen uva. Bible, Timothy bung 3 chang 16, 17, Second Timothy na chu kichen tah a sei chu. Pathen aheikhum, Pathen lekhabu thu a kisun chengse chu kihilna, kiphona, kipuijingna, chomphat kisinsah dinga phatah le chamkim ahi ati chu la. Na, Pathen thu chu kihilna le kipuina dinga chamkim ahi ati laitah a chu, Chinkholam in Pathen thu chu achamkim in, ahinla Pathen akikankhum poi tia na. Pathen thu khat, Pathen thu dihtah khat ahet ding pen chu aman duha khat ajel u ji chu. Chuchu Satan a kona hung kon, ipi ham, apuipa lhagao Diabol chun ahin seidoh sah ji chu. Hia chu mi asuhboi ji chu. Bible chu sim teng le confusion um talou chu la, boi talou chu la. Kihilna, kiphona, kipuijingna, chomphat kisinsah ding ijakai a chamkim ahi. Every doctrine and every teaching kibulphuna Bible chamkim ahi tia Pathen thun asei chai tah chu la. Hiche pen chu aman huithu khat ahin jel u kit na, Bible a Pathen akikan poi ahin ti kit le mi boi ta chu la. Satan chu ipi ahi ti ong Pathen thun, mi suboipa ahi ti lou, mi sulungboipa ahi ti lou. Adam le Eve koma chunga Pathen in theiga jouse naneh lhon ding ham ati le, Eve lungboi a, ei, theiga jouse vang chu ati poi, hon lai a pa bou ahi ati a. Pathen thusei chu aseidoh aphat na, bana Satan chu amanchah kit na, ama kamchang chu amanchah kit na, Satan chu koimachan ablame theilouna dinga Eve kamchang chu amanchah kit na. Achuta le, hiche pen chu nehon le chu nathi tahbeh lou ding, amaho a Pathen toh nakilo hon ding jeh a, Pathen in ayengset a nakham mai mai atipeh a. Na, hitia chu alhep lhah ahi chu. Chutabang chu hichu, Pathen thu hi kihilna kipuina dinga chamkim ahitai ati jou a, Chinkholam in Pathen a thu a akikan poi tia. Na, hitia chu nalhep ngol kit u chu. Ipi a chu khoin sei ong, leitol a thilha pu khu tahsan theina dinga Pathen a thu a akikan poi ati chu la. Thilha natohna jat chom chom, le, kaobol, site, ipi te, twikang te, mol te, ipi te jouse chunga khu, hiche thil ho khu nangho henga ahi, hin polut theina dinga Pathen a thu a akikan poi. Pathen in thilha jong amangchai ahin tina dinga khu nalhep u chu la. Bible a achamkim atia Pathen thu a chun lungmong jing ulang kikham jing leu chun, Diabol chun nachung uva natoh talou ding ahi. Hiche mi suboinu, Diabol natongnu in Pathen a thu a akikan poi ti pa chu ahin manchah pen pa chu nalung u ahung kisuhboina dinga nagel, nagel phat uva chu Pathen thu ipi sei ham ti jong hethei talou khop ma, hichea chu naboi phat uva chu. Hiche nalhep ngol, nalhep ngol, nakaimong, nakaimong u ta chu la. Nahet thei lou ham. Hia chu hiche nu hi Diabol a amanchah ahi ti kichen tah kimu e. Oh. Bible, Rom bung 15 chang 4 na chu Pathen kichen tah asei chu. Nidang laiya kisun, lekhabu a kisun chengse chu, hiche Pathen thu ho chu, thohhatna le lungmonna le kinepna inei theina dinga, eiho kihilna dinga kisun ahi ti chu la. Pathen thu eiho kihilna dinga kisun ahi ti chu la. Bible a Pathen akikan pon hi a chun thil dang khat, keiman kahe nai kiti chung ma eiho ikihil kit diu ahi ati hilou pi chu. Hia chu, Chinkholam chun ipi sei ong, Bible chu belap thei hipoi, lahdoh be thei hipoi, ati jou nunga, Pathen a thu a akikan poi ati jeh a chu, December 5 ma, keima pi nikho hi, tia thilha pun ahung sei pen chu natahsan sah kit uva. Na, Pathen thu sanga giljo le hoijo dan a keiman kahe nai kiti pen chu nadop sang sah u ta chu la. Hichan geiya nakilhep lhah u chu namu thei lou u. Hiche chu hiche me aduha thoh dan chu. Bible hi eiho kihilna ding ahi tin koi jing le na. Pathen mite jouse kihilna ding ahi tin nga jing hen lang hile, Pathen a thu a akikan khum poi ti chu asei talou ding chu. Ahivanga Bible kalval a ikihilna diu khat keiman kahe nai kiti chu aum nalai e ati nom jeh a chu hiche huithu chu ahin jeh chu. Na. Tulai a theologically a teaching ajat jat um chu, cessationist kiti ho um a, chuteng tah le continuationist kiti ho um chu. Continuationist kiti ho type chu ahin manchah a, Pathen thu eiho kihilna ding ahi tia Pathen thun akhum kha pen chu, hiche pen a chu chai nom lou a, Pathen a thu a kikan poi tia, keiman kahe nai ti pen chu hin polut theina dinga, hichea chu nasuh confuse chu nalungthim u chu. Namu uva. Hichan geiya chu Diabol manchah nu ahi. Oh. Hia chu chea chu nachih thei lou a, alha mong mong jing ding nahi tau chu. Joshua bung 1 chang 8 na, hiche dan thua thu kasei jouse hi nakamsung toh kichat lou hel ding, nangman sun le jan a nagel jing jing ding, asunga kisun jouse bang banga naboldoh theina diuva, nachenna chana nakhantou theina diuva, phatah a nalolhin theina diuva, najui diu ahi ti chu. Ka Pathen thu, keiman kathua kaseidoh chengse juiuvin nakhantou ding ti Pathen thu naseisa ahi chu. Aman, hichea chun Pathen akikan dih poi. Mun chom a jong ikhantou na diu me, ati kit na, keiman kahe nai chu hin polut kei a, Kukite kanam lhan nahi tauve, ahung tisah kit na, Pathen thu belap theilou, lahdoh be theilou, ati pen jou nunga chu hui thu ahin jelut kit na, chu natahsan sah keu ta chu la. Vo Mizo nu, vo thilha manchah Chingkhulam, Diabol lhachanu, Thanglinsei toh kithua, lhagao a thilha pon nupa khat gana agup khom teni. Hichan geiya nathil natoh non hi, nasa lheh jeng hi, kahin pahcha e. Ajeh chu hichan geiya Satan manchah thei dinga nakipeh doh hi. Mi mol hon vang, mi ngol hon vang namandoh jou pouvin. Keihon vang, kadinnau le kahatnau, kakisunnau Pathen thua konin najou hina kaphongdoh jing e. Nang tabang Bible kalval a melchihna hol ho chu nalhep lhah jing ding, Pathen thua dingdet ho vang nalhep lhah lou ding. Ahinla tunin hiche nabol hi, michonse chungnung nahina le thilha natoh nahina hi kichen tah Pathen thu naphondoh pi kit ahin, nangah le vah lou ahile, Jezebel lengnu gotna chu nachunga chu ding ahi. Bana, Psalm number 119 chang 105, nathu hi kakeng din thaomei ahin, kalampi din khovah ahi. Na, Pathen thu chu chu hi chu. Ahivang Chingkhulam hichea chun Pathen akikan khum poi, ati kit na, khovahna le, ikeng diuva thaomei dinga lampi khat keiman kahe nai kiti ahung kit tai, ati kit ta chu. Vo Mizo nu, najouna kiphongdoh kit tai. Diabol manchah nu, Diabol namanchahna kiphongdoh kit tai. Pathen thu ichan geiya nasot nem got vangin, Pathen thu anem jou pon, nang jou thilbol natohna le Diabol namanchahna jou kison nem jing ding ahi. Pathen thu chu dopsang in um jing tahen. Amen. Hichu hi, chulai thilha hounu Diabol amanchah nu chu. Atoh atham jouse hi, Satan in Pathen thu suhmang ding amanchah ahi chu. Ahivang abul chu ipi ti sei jia. Pathen thu chu belap theilou, lahdoh be theilou. Ati jijia, acheina le, Pathen athua kikan poi. Hia chu keiman kahe nai kiti um thei ahi, thilha natoh um thei ti ho chu, nalungthim uva jelut jiji chu. Hiche Mizo nu natohna ahi. Deuteronomy bung 6 chang 6 chang 7. Tuni nikho hi keiman nang kathupeh, nangho kathupeh thu kisun hijat pi hi nalungthim sung uva ching jing jing, nachin jing jing diu ahi. Chule hichengse hi nangma insunga natoh peh henlang, lampi dunga navale peh hijongle, nalup peh hijongle, aboncha nachate naseipeh a, nalunglut mong monga nahil jing diu ahi ati. Aloupi dan chu. Hiche Pathen thu chu asun ajan a, iche pet, iva pet, ipot pet, ineh pet, imut pet, igel diu ti chu Pathen thun. Ahile Chingkhulam in Bible jong lahdoh be theilou, bantale belap be theilou tia, ahivang hichea chun Pathen akikan poi, hinti nu chun ipi hin polut kit ta. Asun ajan a igel diu chu separate administration hi ati kit ta chu. Na, jan hi a thilha pu he kin aphondoh ta chu na. Asun ajan a imumo toumo a igel diu chu administration hi. Ingolpi diu le ihinpi diu chu administration, separate administration, Kuki thu ahi. Hiche Kuki pen chu ilolhin lou uva ahile ihin lou umpoi. Ahivang Pathen thun, hiche kathu hi nalungthim uva nachin lou uva le nahin lou umlou ding ahi ati chu la. Ahivang hiche nu hin, keiman kahe nai kiti a chun, Bible a hichea chun kikan khum poi, hia chu keiman kahe nai kiti chu, hung be kit na, hichea chu Kuki hi asun ajan a ingolpi diu ahi, ahin ti kit ta chu. Sopite ho, lungthim tah in seipeh inge. Hiche thilha pu hin Kuki ahung kichepna jeh ahi. Kei vang chu Kuki politics kiti a lunglutna khat cha kanei lou ahitai. Hia chu, hiche thilha pu kichep laisia hi Kukite kiti chu i-eh u inung neh neh jing diu ahi. Hia chu politics a lamkai ho, nachih thei nom uva, nalolhin nom uva, hiche thilha houna hi, hiche thilha houna hi sumang masa uvin. Pathen natong nahi diu ahi. Thengtah kaseipeh nahiu ahi. Hichu tunia Chingkhulam Mizo nu ahina iphondoh u ahi. Seinom tamtah kanei. Ahinla, aboncha keiya tunia kasei jou lou ding ahin. Hicheng chu tuni hin seiphat in kating, abana hi sei dinga lom a le kahin sei kit ding. Hichu tamtah, kei hi sum hol pou a, eisei jong, na, eisei lele na tamtah um chu. Koi sum hol jo kahim ti, amasa kaseina bana kichen tia kahin seipeh kit ding ajosa ahile. Hichu tunia, hichan chu kahin seinom tin, phat sautah kamang nom poi. Pathen phattheiboh pen lang, angai jousen, hiche thilha natong nu hi, kichen tah a, nasosal jing uva, nakomu jing uva, chuteng tah le Mizo nu hi nai naphondoh jing diu, nakichat lou hel ding ti kaseidoh nom e. GMFDI kiti hi Satan in Pathen thu suhmang na dinga movement apatdoh ahi. CRT natohna kiti hi Satan in Pathen thu heikoi a, keiman kahe nai kiti dopsang dinga apatdoh thil ahi. Bible belap thei poi, lahdoh be thei poi, ati jou nunga, Pathen a thua kikan poi ti nu chun, thilha natohna hin polut nom jeh a asei. Hijeh chun hiche nu duha kon kichih thei uvin lang, Pathen in umpi cheh uhen lang, hansanna le chihna napeh uhen lang, hiche Mizo nu hi leivui a su tah kahsea, ajou hina iphondoh jing na diuvin pangkhom jing hite uve. Pathen phattheiboh peh.